Felis anochi! Bon bini na Den Dje. Awe nos ta aki nan na Nagico den un ambiente masha masha dushi mes. Hopi hende parti pafó, pasobra nos a kaba di kuminsá na e momentonan aki. Koleganan di Nagico ta un tiki mas bou di tent. Aki rato nos ta bai tin un programa super super hinká den otro for di Nagico. Ya kaba nos tabata tin un un edishon den yanüari i awor aki esaki den februari. Elekshon di Reina di Nagico. Nos tin un públiko ku ya kaba ta aki pa apoyá e kandidatanan. E kandidatanan ta preparando ki rato pa sali. Nos ta bai haya informashon di Nagico ke men ta bai bira un anochi espektakular. Nos ta kontento ku bo tambe ta den sintonia. Zion, felis anochi, bon bini. Kon ta bai? Bon nochi Pops, bon nochi televidente. Manera semper ta un plaser pa ta aki na Nagico. Semper ora nos ta na Nagico tin cosnan great ta sosode. Un programa super great, super bon hinca den otro. Dus televidente bo ta in for a treat awe nochi. Definitivamente, ta bon pa nos duna bo algun informacion di carnaval tambe. E fin di siman aki ta bira nos Soca Contest djasabra nochi. Esei ta bai ta. N'e momentonan aki tin tiramento di lot na centro di bario Brazil, ke men ya caba tur e bandanan a haya nan number pa asina djasabra bai duna un show espectacular. Si abo tin bo pay per view bo por wak na cas, si si no bo tin cu cumpra bo carchi pa 35 florin. Dus esei ta mas o menos e evento importante cu tin aki na Aruba, pero nos tin cu menciona tambe Zion, Corsou tin tumba. Esei ta korekto. Awe tin tumba na Kòrsou. Por sierto nos tin nos banda lokal ku ta Buleria ku tambe ta partisipando den e tumba aki. Tin hopi hende ansioso pa mira tambe Roderick Rocco Franken ariba esenario. E tin un fan base masha grandi na Kòrsou tambe ku a sali awe nochi pa apoy'é den Festival Center. No lubida Shandel Boeman tambe ku ta hopi konosí. Shandel tambe ta ex rei di tumba di Boneiro, ex rei di tumba di Aruba. I e ta buskando e korona tambe na Kòrsou. Ke mensai di tres dia, awe nochi ya pa banda di dos ora i mardugá, un ora i mardugá, un ora i mei, nos lo haya sa ken lo pasa pa final djabièrnè awor ku ta e final di Tumba Kòrsou. Esei ta e aktividatnan mas importante pa e fin di siman aki. Pa otro siman nos kuminsá ku e paradanan ofisial. Ya kaba nos tin parada di mucha djadumingu, su djadumingu siguiente otro parada di mucha i despues karnaval a kaba pasobra ta e parada grandinan djasabra na San Nicolas i djadumingu na Playa. Esei ta korekto. Nos a drenta e ultimo tres simannan, pa lokual ta Karnaval 71. El a bai super lihé, pero sigur e ta ta hopi, hopi, hopi great pa mira e simannan aki di Karnaval i ya jammer ku nos a yega den e ultimo tres simannan tambe ku ta bai bira great dilanti nos. Nos tin un públiko great huntu ku nos. Mi sa si nos ta haya un shot di e públiko. Shona, dame un aplauso pa boso mes ku te awenochi. Nan mi tende apoyo, ey. Yey! Mira apoyo! Mira ya! Apoyo ku brass band aki bou nos tin koleganan di Nachico. Nan mi tende saludos pa Nachico aki bou nan. Ey! Esaki ta e koleganan di Nachico ku tambe pa mira e ambiente ruman. Mi a dis mustra bo e ambiente ku nos ta trahando den awenochi aki na Nachico. Publico, koleganan di Nachico y Nos tin un banda, Zion. Esei ta korekto, nos a bai di biaha ku entertainment den bo programa preferí di karnaval ku ta den dje. Ban di biaha ku DLS ku ta biba direkto ku nos awe for di Nachico. Hey, masha dushi mes. Asina ta habri nos edicion di Denche awe for di Nachi Goshona. Un aplauso fuerte pa DLS Delicious. Woo! Hunto cu nos awe, p'asina durante full show bay toca, bay pone ambiente. Por cierto, un rato pasa nos a bisa tawata tin tiramento di lot manera cu nos a habri e show. Un rato prome, pa locual ta trata Kaiso y Soca cu ta djasabra o Zion ta bay pasa riba e lista di e bandanan pa soporta bo banda favorito. Bo ke sa ki number el a haya? Nos a cabe haya e lista di e numbernan cu e bandanan ta compitiendo djasabra o y nos ta bay pasa riba dje n'e momentonan aki. Esey ta corecto, Pops. Nos tin un total di 14 banda cu ta participando den Aruba Kaiso Soca Monarch pa 2025. Grupo number 1 ta bira Groove Masters. Grupo number 2 ta bira Buleria. Number 3 ta Tsunami. Number 4 ta Shine Music. Number 5 ta DLS. Number 6 ta Youth Extreme. Number 7 ta Gion and the Gang. Number 8 ta Impact for Play. Number 9 ta bira Suona. Number 10 ta Duro. Number 11 ta Oreo. Number 12 ta bira Phenomenon. 13 ta Zeta Band y 14 ta bira Infusion. Ke men esey ta 14 bandanan cu ta participando pa Aruba Kaiso Soca Monarch pa 2025. E competencia aña aki ta hopi fuerte tambe. Ok, dus baya sa na unda bo banda favorito ta su number pa djasabra wo ke men prepara bay trempan bay gosa paso for di trempan caba tin ambiente aya pariba na Carnival Village. E ora nos ta bay cuminsa mes mes ora rumannan. Laga mi yama Naomi ku bosnan aplauso padilanti, un fuerte aplauso pa Naomi di Nagico. Awe hunto ku nos pa asina ki e saluda bosnan tur, televidente, publico presente y alabes bisa tur hende ta kiko ta bay sosode awe na Nagico. Naomi, bonochi, welcome. Bonochi, bonochi Ivo, bonochi Zion, bonochi tur hende, bon bini na Nagico, awe bos ta na cas. Awe nos ta na cas, corecto, esey ta bon. Kiko tur ta sosode awe nochi? Wel, awe nochi nos ta bay tin un eleccion di reina, unda nos tin tres candidata cual ta empleado di Nagico cu ta bay participando pa ta Queen Nagico 2025. Bo mes un reina awe nochi, no un aplauso pa Naomi, un reina completo! E eleccion di awe nochi ta mustra di ta bay bira interesante, mi ta wak mesa di hurado, ke men bo sa prepara algo special pa awe nochi. Sigur Ivo, awe televidentenan por presencia full un eleccion di reina, dus nos candidatanan ta full cla, full prepara, ready pa esaki cuminsa. Ok, aparte di esey nos tin info tambe di Nagico, bosnan tabata tin un like and share campaign, tambe spende nuen? Si, ta bon cu Ivo menciona esey, di biaha habiendo e programa, awe nochi na final di e programa nos ta bay saca dos feliz ganador di Masa Empire. Dus, si bo no a haci esaki ainda, subi riba nos Facebook page, like, share. comment bo tradicion di carnaval. Prome cu e programa caba nos lo ta sacando dos feliz ganador. Ke men ainda nan por hacié? Ainda bo tin chance. Alright, ke men bai na e momentonan aki Facebook page di Nagico. Si bo ke bai cu masa, cu Empire Buleria, bo ta like, share ariba e Facebook page di Nagico anto bo ta bisa kico ta bo tradicion di carnaval. Por ta bo tradicion ta sinta den famia anto mira den dje. Esei ta un tradicion. Por ta tradicion ta cu bosnan ta bai ora cu parada di San Nicolas caba bosnan ta bin abou trailer night. Ke men skibi kico ta bo tradicion riba Facebook ki rato bo nos ta bai saca dos ganador cu ta gana masa completo ke men e ta lighting parade y e dos paradanan. Correcto, bo ta gana bo costume completo hunto cu Empire y Buleria. Alright, invita tur hende pa keda ey cu nos. Keda den sintonia, nos tin un anochi cu hopi sorpresa y e programa ta hopi carga. Alright, ke men nos ta bay tin un super show awe nochi. Nos ta wak ya caba mas publico ta yega pa apoya e reinanan. Nos wak cua ta e publico di cua reina. Candidata numero un, unda nan ta? Aplauso pa candi, ate ey! Candidata numero dos, na unda e publico ta? E-e! Candidata number tres, unda su publico? Ey, nan ta ki banda, nan ta ki banda, nan ta ki banda. Ban por be atrobe. Uno! Candidata uno! Candidata dos! Candidata tres! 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 Ey! Mira ya, e ta, e ta, e ta yenando, e ta yenando. Cos ta bira hot awe nochi. Huradonan ta cla caba? Huradonan ta kla, wardando e momento ku nan ta kla pa sinta pa show kuminsá, Ivo. Alright, great. Danki, Naomi. Danki i enjoy. Tur hende enjoy e show awe. Wow, Nagico a prepara un show super espectacular. Awe tin eleccion di empleadonan di Nagico, tres candidata cu nan publico. Bo mes a mira na television ora cu nos a pasa riba e numbernan Zion, un ambiente dushi anochi. Esei ta korekto. Nos ta sumamente kontento di por ta ei awe. Manera ku nos a menshoná na inisio, awe ta bira un programa super interesante. Masha hopi hende ki nan si bo no tin nada di hasi yega pa asina ki bo wak e elekshon di reina di Nagico ku sigur ta bai bira bon aki rato. Ban break komersial, televidente keda ku nos den dje ta bibi direkto for di Nagico awe nochi pa trese pa bo elekshon di reina di e seguro numero uno na Aruba ku ta Nagico. Nos ta bek mesora. Keda ku nos. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó, ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Guys, ban serio, no laga nada atras, djis bon vibra. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Manda dos no, of awe bo ta bar. Awe mi ta bo amigo responsabel. Si bo t'ey bebe, ami ta bar. Si bo t'ey bebe ruman, ami ta bar. Ami ta bebe no. amigo responsabel. Esaki ta un mensahe di Fundacion Anti Droga Aruba. Powered by Guardian Group Fatum. Corda tin hende stima bo cu ta warda bo na cas. Si bo ta bebe ruman, ami ta bar, ami ta bar. Ami ta bar, bo amigo responsabel. Y nos ta bek awe nochi televidente, live for di Nagico, un ambiente, laga mi bisa bo, tin un energia, mi ta sinti mi manera tempo cu mi tabata maestro di ceremonia na stadion pa eleccion di reina mes mes mes, tin un energia super great awe nochi aki for di Nagico, publico, Huradonan ya kaba ta sinta pasobra nos ta bai introdusí e miembronan di hurado awor aki ku ku ta bai tin e tarea pa asina ki husga ken ta bai sali reina di Nagico awenochi. Si nos bai a tiki mas volume pa e hendenan parti pafó tambe por skucha nos pa asina nan tambe sigui di serka lokual ku ami ku Naomi juist ta papiando di dje na e momentonan aki. Naomi nos ta bai introdusí e miembronan di hurado. Ok, nos tin e prome cu ta Mama Sila. Mama Sila ta sin derecho di voto. Un aplauso pa Mama Sila. Mama Sila lanta para pa nos wak bo asina ey. Un aplauso mas duro pa Mama Sila. Ta miembro di hurado awenochi. Mama Sila, siguiente miembro. Siguiente miembro ta nos Managing Director, meneer Ryan Kok. Ryan Kok. Bonochi na Ryan ta Managing Director aki na Nagico. Nos siguiente ta Nurien Arias Helder. Nurien Helder. Bonochi, Nurien. Nurien, bo ta bisti mucho bunita pa dis. Bo tin ku lanta pa nos wou, Nurien. Lanta pa nos wou. Esei ta Nurien Helder. Danki. Nos tin banda dje. Y nos siguiente miembro di hurado ta Bruce Stamper. Bruce Stamper, aplauso pa Bruce Stamper. Miembro di hurado tambe awenochi. Esei ta e miembronan di hurado ku kirato ta bai tin e tarea dificil pa husga entre e tres kandidatonan ku ta kompitiendo awenochi. E ora tur kos ta kla, Televidentenan ta kla, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda, tur hende ku ta sigui nos di serka riba website di Telearuba, riba YouTube i tambe riba Kanal 13 pa asina bai mira e elekshon. Promé ku esei nos tin ku papia un tiki sí di e kampaña grandi di Nagico Spena Nuen. Sigur Ivo, nos kampaña di Spena Nuen ta going on. Dus tur cliente di Nagico si bo no a haci esaki ainda mi ta invita bo subi riba nos Facebook page Nagico Insurances Aruba bo ta bay haya e link cu ta bay hiba bo riba e website unda bo ta bay yena bo datosnan personal manera nomber di fam, email adres, number di polisa y asina bo ta bay spin the wheel pa haya sa ki premio bo ta bay gana. Premionan entre otro vouchersnan di gasolin, nos tin superfood y asina nos por keda menciona. Anto ta bon pa menciona tambe cu e premio final ta yegando tambe, paso di dia nos a cuminsa cu e campaña pa awo tur hende ta den tombola. Corecto, tur hende ta den tombola pa dia 28 di februari, e dia ey nos ta bay saca e feliz ganador di Un aña di gasolin gratis, Ivo. Un aña di gasolin gratis, fantastico. Ayori, nos ta invita bo pa spende nuen, bo ta bay riba Nagico su Facebook page, bo ta hay un link, click riba dje. Si bo ta un cliente di Nagico por ta basera bo seguro awe mes, ainda bo por spende nuen. Claro cu si, doesn't matter si bo ta un cliente cu a bira un persona cu a bira cliente awe of bo ta un cliente existente, con tal cu bo tin bo polisa valido, e por ta polisa di auto, cas of seguro di bida, dus cada un ta un chance pa participa. Y keda den tombola pa asina ta e feliz ganador di un aña di gasolin. Fantástiko! Hopi bon! E ora ei a yega e momento, Naomi, pa nos menshoná nòmber di e tres kandidata ku ki rato ta bin hasi nan presentashon. Sigur, nos ta bai kuminsá ku kandidata number uno e ora ei, ku ta Eidrey. Eidrey, un aplauso pa kandidata uno, Eidrey! Ey, Eidrey tin su fans akinan. E ta di kua departamento? Eidrey ta representando Front Office y Vehicle Insurance. Alright, unda e hendenan di Front Office ta banda mi akinan? Front Office! Eidrey ta number uno. Number dos? Nos tin kandidata number dos ku ta Stephanie Connor. Stephanie Connor! Oh lo! Wow! Stephanie a bin ku Full bario. Stephanie ta di Life Department y e ta representando Life Insurance. Ok. Tres. Candidata number tres ta Gismey Christian, e ta di Back Office y e ta representando Home Insurance. Home Insurance. Crismey Christians, right? Si. Alright. Esei ta e tres kandidatonan ku ki rato ta bai hasi nan presentashon. Nan tin ku hasi speech. Kiko mas? Nan tin ku hasi nan speech i nan mester a prepará un kòstüm ku rònt di e tema di Nagico. Ok, i mi ta imaginá nan tin ku baila, nan tin ku konvensé e hurado. Bai konkistá e hurado awenochi. Hopi bon. Naomi, masha danki. Danki, Ivo. Keda bo ei, televidente, no bai un kaminda, pasobra kos ta kandela awenochi aki for di Nagico. E seguro numero uno na Aruba, bo ta wak net bandi mi aki nanan, coleganan di Nagico ta para, cla pa apoya nan coleganan cada un departamento. Nos ta wak e directora tambe di Nagico tambe presente eynan ke men nos ta bay tin un ambiente super awe nochi. Mi ta pasa mesora pa Zion cu tin mas di den dje awe cu nos ta riba e dushi djaranson anochi. Danki pa pase Pops, nos ta hunto cu Zenon dal para kinan. Zenon, con ta bayendo? Bon bon, nos bayendo bon ki bo mes wak full e grupo tey kla pa los soca pari soca eigenlijk. Aña pasa ya caba ba bira super popular, pero e aña aki tambe bo tin un acogida super great pa locual ta carnaval. Con ta bayendo? Mi sa cu bo ta bayendo riba diferente radio tours. Si, e ta bayendo hopi bon, toevallig e siman ki mi videoclip a sali di Buraco. Tur dia constant mi ta riba radio tour, pero again hopi positive comments di e buraco y e ta un cantica cu ami mes ta feel y mas stima hunto cune, menco cu Steve tambe, nos ta traha un bom, nos ta con ready be. Kico nos ta bay scucha awor aki tipo Zenon? Awor nos ta bay scucha Bunda, Groovy Soca cu mi a presenta aña pasa final y nos ta bay dale duro pa bo awor aki me. Awel ban pe televidente, mesora. Hola! Aruba! Mi pueblo! One, two, one, two. Ma cubio, check. Ma costumon, check. Ma comedia, check. Ma honey inside, double check. Left, right, left, right. Me like your bunda. Oh, oh, oh. Bunda, bunda. Oh, oh, oh. Me like your bunda. Bunda, bunda. Oh, oh, oh. Me like your bunda. Oh, oh, oh. Bunda, bunda. Oh, oh, oh. Me like your bunda. Bunda, bunda. Oh, oh, oh. Me like your bunda. Oh, oh, oh. Bunda, bunda. Oh, oh, oh. Me like your bunda. Oh, oh, oh. Bunda, bunda. Oh, oh, oh. Me like your bunda. Oh, oh, oh. Bunda, bunda. Oh, oh, oh. Me like your bunda. Thank you. Yes. God bless. Esey ta Zenon Daal cu tambe a presenta awe den e programa pa locual ta den dje. Nos ta bay cu Pops e parti paden. Da, cu a zona bon awe pa nos televidentenan. Si bo ke nos manda saludos cu bo ta den sintonia, bo por manda mi un WhatsApp riba mi number di WhatsApp 592 0005. Por ta bo por desea exito na un di e candidatanan cu ki rato ta bay sali. Nos no por mustra bo e candidatanan ainda, pero ami si a wak un par di nan akinan y ruman. Espectacular locual cu e candidatanan e aña aki ta bay sali cune no ta ni wega. Nan tin full e eleccion aki hopi den serio ke men ora cu nos presenta e candidatanan bo mes lo ripara. Pero prome ke esey dus bo por manda bo saludos awor aki riba 592 0005 desea un candidata exito of si bo ta den famia ta mirando nos bo por haci esey tambe. Mi ta hunto cu Rona pasobra nos ta bay combersa un tiki di un producto cu no por falta den e temporada di carnaval aki, cu ta Banana Boat y vooral cu ya paradanan ta bay cuminsa otro siman djadomingo. Un a cuminsa caba, pero nos tin e parada di mucha oficial cu ta otro siman djadomingo. Rona, bonochi, con ta? Contento y wabo? Contento y Ivo tambe. Un aña pasa caba, Ivo. Lihe, lihe. Bulando, bulando. Ivo, mi ta mira, ta para dia, ta un par di tempo tawata carnaval. Si. Un par di tempo tabata carnaval y awor kinan nos ta bek den e swing kinan di carnaval. Definitivamente. Dushi swing, dushi. Nos ta gusta carnaval. Tremendo ambiente. Hopi trabou, pero nos ta gust'é. Demasiado trabou. Si, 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 si. Pero si. Nos papia un tiki di Banana Boat su productonan. Awe pa trece un par di producto pa nos mustra nos televidentenan kico cada un su funcion ta ora cu bo us'é. Sí, Ivo, manera nos nos ta, nos ta Banana Boat, nos kier concientisa e pueblo sigur sigur pa usa proteccion vooral pa e temporada aki cu ta bay tin hopi solo cu nos tur ta riba caya y mas cu claro nos tin diferente productonan pa tur, pa full famia. Nos tin pa e babynan, dus nos tin pa crema y tambe spray pa baby, pero tambe nos tin awokinan e e popular esunnan tin e sticknan, dus por ta pa e puki cu cookie. Sí, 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 nice. Kico kico ta su funcion? Dus e ora e ta mes, e ta e ta un sunscreen, anto gewoon e ta manera asina, dus en bes cu e ta un crema of un spray, e ta un, un manera un stick, right? Un stick, corecto, cu tambe ta algo super, super interesante, hopi, hopi leuk. Dus eseinan ta pa e babynan. Ok. Tur mayornan ku tin baby. Awela, ku welo tambe. Si, claro, claro ku bo ta bai sali ku e baby. Bon, nos no ta, nos no ta bisa bo bai karnaval ku baby, pero si ora ku bai lamá, ora bo ta sali kuné, e ta importante pa bo protehá su kuero. Y banana boat no solamente ta pa carnaval, ta pa henter aña. Dus proteha e babynan cu e producto di banana boat. Bo tin e dosnan akinan cu ta spray y e crema, pero bo tin mane e stick que men bo ta gewoon hunte riba e baby, ta hopi mas facil. Y tur esakinan ta obtenibel na bo supermercado y bo botica preferi. Despues nos tin pa muchanan tambe, dus e muchanan cu kisas ta even haci deporte, nos como mayornan nos tin cu tene cuenta cu nos yunan cu sea nan ta bay zwemles of nan ta haci cualkier sport. Den solo, nos tin esunnan di kids tambe. Y si laga afó nos tin e adultonan tambe. Dus esaki ta ègt pa nos ku ta bayendo den parada, den tur e solo aki nos tin nos spray òf nos tin nos krema. Esun tambe popular ku nos tin, Ivo, ta esun speshal di kara, dus nos banana boat di kara. Nos tin tambe nos nos lip balm di banana boat. Dus ègt full, nos tin full e e pakete kompleto pa woki nan bai den solo. Pero si laga afó, Ivo, e popular esun. Esei ta despues. Esaki ta pa despues di solo. Dus e djaluna òf e anochi kaba despues, ya. Esun mas popular mi ta kere ku ta esaki. Pone den fishidèr promé, anto asina nos yega kas atardi anochi, dale i kla ta. Yega ya atardi bo dal un baño ku bo kome ku bo subi kama. Tremendo! Bo no sa e alivio ku e produkto aki ta duna bo. Sigur ku si. Pero nos kier a pasa tòg riba e parti di mucha, otro siman ta pará di mucha. Pará di mucha, sigur ku si. Mayornan please no laga e muchanan bai sin protekshon nan na kuera. No solo di Aruba ta fuerte. Ke men usa e produktonan di Banana Boat. Ronda bo ta haña tur kaminda, no? Supermerkado, botika. Si, si, si. Nos tine na tur lugá. Si, tur supermerkado, tur botika tine sigur ku si. Dus ta haña e variedat kompleto. Tin kisas tin un lugá mas ku otro tin e variedat, pero sigur lo haña un un produkto di Banana Boat. Si tin kualkier pregunta unda por hañ'é òf ta ègt manera bisa oke mi kier esaki anto reportá mi ta biba den tal bario, inbox nos. Nos Facebook page ta E Louvre Witek òf nos Instagram page. E Louvre Witek, anto por gewoon inbox nos, e persona encarga lo zorg pa Nice. contesta. Nos kier a invita bo pa bay ariba Facebook, E Louvre Witek, Sí. t'e Facebook page caminda bo ta haya tur e informacion di productonan di Banana Boat y tur e otro productonan cu E Louvre Witek ta representa. Sigur cu Facebook sí. page, E Louvre Witek. Rona, tin algo mas cu bo kier a agrega awe nochi? Mi ta Sí. na bo e chance. Sí, sigur cu sí. Dus Ora boso subi nos Facebook, nos kiko nos ta bai tin ku Banana Boat e periodo aki, nos ta bai tin diferente in stores. Dus in stores nos ta bai tin diferente promoters den tienda, nos ta bai tin gadgets, nos ta bai tin cups, nos ta bai tin rugtas, nos ta bai tin serbete. Dus follow nos riba nos page pa wak den kua supermerkado nos ta. Ku kualkier kompra di kualkier produkto di Banana Boat lo risibí un regalito for di nos kompletamente gratis pa karnaval. Batende ya! Banana Boat ta na bo regalo. Ke men keda bo pendiente pa esei i den nos programa na radio tambe nos ta bai tin algun produkto ku nos ta bai give away, basket, ke men keda bo pendiente pa esei tambe. Asina mes, Ivo. Nice! Invita tur hende pa usa Banana Boat. Asina mes, ban protehá nos famia, nos muchanan i nos mes durante e temporada aki. No solamente e temporada aki, eigenlijk Any time of the year, just ban usa Banana Boat pa nos ta proteha. Nos nos mag rifa un un par di e productonan aki awenochi, Rona? Mi ta Nos kere por? tin un hende ta puntrando. Nos por? Nos por? Ok, dale enton. Dale? Dale. Nos ta dale. Dale. Kin bo tin ku hasi pa mi awo awo? Nos ta bai rif'é di biaha. Ki nos ta rifa? Baby, mucha, grandi, kua bo ke? Nos rifa. Mandale set kinan. Ok, e set kinan. Sí, mandale set kinan. E set ki bo ta bai gana. Sí. Hopi importante esaki. Dus pa adulto, esaki ta pa adulto. Ya, sí, berdad. Tin, tin binti pa dies ku benta adulto ta mirando nos e momentonan aki. Nan drumi pa skol kaba. Sí. E set ki Rona a duna ok pa nos giveaway. Ki bo tin ku hasi? Bo tin ku manda mi un WhatsApp na 5920005, dis ku e palabra banana boat. Kòrda pone boat su tras. Anto e ora ei bo ta haya oportunidat pa gana. Nos a saka e ganador aki rato, mas despues den e programa. Anto bo ta buska e produktonan aki, esun ku gana, bo ta busk'es na e Louvre Witex e karona e ora ei. Dus partisipá, manda bo WhatsApp pa mi. Manda bo WhatsApp na 5920005. Skibi Banana Boat, anto bo tin oportunidad pa gana e set aki for di nos awenochi. Rona, super danki. Danki na boso tambe. Great! Nos ta bai break comercial. Ora cu nos bolbe nos tin mas Eleccion di Reina ta cla pa cuminsa aki na Nagico. Taco Bell ta trece dinamita pa bo den Carnaval. Doritos Dinamita Burrito cu crunchy y spicy Doritos Dinamita. Den Carnaval, live mas! Tin nomber di Sater NV, Ban Serio, Triple A, El Di, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra ocho di februari Aruba, Kaiso en Soca Monarch binti 25. 30 cantica. kantika, 14 banda. Soca Trip, e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay-per-view pa bo no perde ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso and Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Den Reina Grandi, 17 kandidata ku a gana e título pa Santa Cruz. Sí. Den ki estremo bo ta haña ta importante pa konservá memorianan asina i pakiko? E apoyo. E ta den e ta den sanger di e Santa Cruceronan. Kon nan ta apoyá nan reina ta algo inkreibel. Kòrda asta m'a e kritika fe mi tata mes. Pasobra m'a bai skondí. Otro a bin hopi keho, hopi kos ku no ta partisipá mas pasobra Santa Cruz su biaha ta gana. Nos tur por faya y comete eror. Bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta. Di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi, ami ta dicidi. Si en ta pa mi, m'a dispidi, ami ta dicidi. Mi curpa, mi bida, stima mi mes, tanten mi ta cuida, nada por bay robes. Nos tur por faya y comete eror, bida no a caba, tin cu bira mas mihor. Mi bida, mi curpa, mi cay, mi ta lanta, di fout mi ta siña, ta asina ta bida. Loke ta pa mi pa dicidi. Ami ta disidí. Si en ta pa mi m'a dispidí. Ami ta disidí. Mi kurpa, mi bida. Stima mi Ami ta disidí. I kada deseo mi por logra. Ami ta disidí. Nos tur por faya i kometé eror. Bida no a kaba, tin ku bira mas mihor. Danki pa pa keda ku nos televidente. Na e momentonan aki nos tin Reina di Tumba. Un fuerte aplauso pa Jorian Angela, nos Reina di Tumba. Jorian, kon ta bayendo? Kon e eksperensia ta? Nos sa ku e ta algo nobo pa bo. Kon e ta bayendo? Mi sa ku e reakshon tambe ta super bon. Bonochi televidentenan, mi ta kere ta bayendo super bon, mi ta gewoon feliz ainda, un emocion inexplicabel, mi ta contento, hopi ambiente pa nos sigui zona tumba den carnaval y mi ta kere no ta un experiencia nobo pero sigur nobo den festi den e categoria grandi, anto mi ta kere m'a haci mi best pa asina m'a logra bin cu e corona tambe como un rookie. Awel super, nos ta bay mesora cu nos reina di tumba Jorian Angela. Si bo tin sanger den bo curpa mi ke mira bo. Disfruta e momento ban tur hende. Ama nos tur ruman den e gruponan. Ariba e ruta pa bo goza. Ta nos fiesta, ta nos carnaval. Sinti e tumba dal. pusha. Hey! Yes, bo mester tende aplauso pa nos reina di tumba Jorian Angela, ku por sierto a hasi un tremendo trabou tambe ariba escenario i awe tambe aki nan mes biba direkto for di Nagico. Nos ta bai kontinua di biaha ku nos programa, pasobra awor aki si, elekshon di reina binti 25 di Nagico ta bai ta bai kuminsá. Danki Zion Seito nos reina di tumba nan a tende grite pa nos reina di tumba! Eeh! Woo! Dushi ambiente wenochi aki for di Nagico. By the way, nos tin un tremendo premio pa anuncia n'e momentonan aki. Nos ta regalando un un premio na balor di 250 florin. Nos a cabi post un potret ariba Facebook akinan na Nagico. Bo tin cu bay like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia. Ke men subi Facebook mes mesora awor aki. Bo ta bay riba Ivo Yanes of Zion Yanes, bo ta topa e potret. Bo ta like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia. Na final di e programa nos a saka un televidente ku ta bira e ganador. Dis bisa nos bo ta na Kòrsou, na Boneiru, na Aruba, na kua bario bo ta sintonisá nos awenochi. E ora i Naomi, a yega e momento ku tur hende tabata spera pasobra ku nos ta pendiente pa nos bai haya e tres kandidata nan presentashonnan. Mi sa ku bosnan a traha hopi duru ariba e elekshon aki. Konta mi di e idea. Esaki no ta prome biaha ku Nagico ta hasi su elekshon. Wèl Ivo, prome ku nos sigui mi kier a bisa danki na nos brokersnan presente, kual ta Verdant Insurance, We Think Insurance i Aruba Bank. Danki na nos brokersnan ku dia den dia afó ta support i bende pa Nagico. Unda e brokersnan ta? Nan mi tende e brokersnan ku ta presente. Un aplauso pa nan. Mas duru pa tur e brokersnan ku awenochi tambe Ta kompañá nos nan ta nos invitadonan speshal den e anochi grandi aki, no solamente pa Nagico, pa nos di den dje manera Naomi a bisa nos ta na kas, nos ta aki na Nagico na e seguro numero un awenochi, diferente premio, banana boat ku premio, bo tin ku manda WhatsApp i ora ki nos a kabi anunsiá un otro premio ku ta riba Facebook, bo tin ku like, share en potret, bo wak kon bunita Naomi a keda riba e potret ei, e ta bunita pero riba e potret el a keda mas bunita tambe, ke men bai like, share i bisa nos di unda bo ta den sintonia. Nos kier a yama bo nochi tambe na Prens ku Pancho ku t'ei? Eso. Un un aplauso pa Prens ku Pancho ku tambe ta akinan. Esaki ta e kategoria di adulto mayor, korekto? Sigur, nos kier a bisa. Ah no? Adulto, ah ok. Adulto. Nos kier a yama nan welcome, hopi hopi danki pa ta e awe serka nos na Nachico. Thank you so much. Representando e kategoria di Adultonan di Prens ku Pancho. Ori, Naomi, nos ta kla pa nos yama nos promé partisipante. Sigur ku sí, Ivo. Nos ta bai kuminsá ofishal ku nos selekshon di Reina. Mi ta spera tur e huradonan ta kla, e apoyo ta ready. I nos ta bai yama e promé partisipante kual ta Eidrey Cabarcas representando Vehicle Insurance. Ban yama ku bosnan tur ke músika, name músika pa Edrey Cabarcas ku ta nos promé reina. Músika, músika, músika! Esaki ta kandidata numero uno, Edrey Cabarcas. E ta representando Esnan ku ta sera seguro di outo aki na Nagico ku ta nos promé partisipante. Bon nochi, kon mi por a yuda bo? Pa informashon tokante un seguro di outo, ta un plaser pa. pa mi pa por yuda bo ku tur informashon nesesario pa bo seguro di outo ku e miho seguro Nagico! Públiko presente, televidente, miembro di hurado, bon nochi! Mi nòmber ta Eidreika Barkas i mi ta representando e departamento mas servisial i mas ambiente Front Office! Nagico Insurances sa kon valioso bo auto ta pa bo. P'esei no ta importá ku ta di un aña 1995 òf uno di aña 2025, pero bo por tin e seguransa i konfiansa ku bo outo ta bon segurá ku e mihó koberturanan ku Nagico ta ofresé. Nos ta den e temporada di mas dushi i mas gustá na Aruba, Karnaval! Sí, asina mes, Karnaval ta hasi parti di nos kultura. Nagico Insurances komo proud sponsor di nos kultura Karnaval ta ekspandé un mensahe na kada un. Sea konsiente, sea responsabel, no bai bebe di mas i kore bo outo. Laga un familiar, un ser kerí òf un amigo òf un otro persona kore bo outo. No bula mas haltu ku bo halanan. Kòrda, bo sernan kerí ta warda bo na kas. Biba pa disfrutá di e momento. Por último, mi ta rekordá boso ku Nagico Insurances no solamente ta segurá auto, pero tambe scooter, brommer i asta truck. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Deseando boso un felis anochi i un bon kaminda pa kas. Boso customer service agent Adrey! Nos prome participante Edrey dilanti di e miembronan di hurado. Bon, Naomi, e ora nos a haya nos prome participante. Nan mi tene aplauso fuerte pa nos prome participante. Ku ta Edrey Cabarcas. Un aplauso fuerte pa su presentashon. E ora ei nos ta kla pa di dos, Naomi. Ivo, nos ta sigui di biaha ku kandidata number dos. Su nòmber ta Stephanie Connor. E ta representando Education Savings Plan. E ora ei, nan mi tende pa Stephanie Connor. Dos. Nochi cordial na mi pueblo carnavalesco cu awe a bin celebra cu Nagico su team tremendo. Hey, do you know what time it is? Oh yes! Let's celebrate! Sí, ban cu mi y celebra nos dushi bacanal, un temporada excepcional. P'esey, engrandeciendo nos cultura, awe lo ser eligi Naji Gosu di dos Reina Grandi di Carnaval. Mi nomber ta Stephanie Conner y orguyosamente e team dinamico di Life Department awe mi a bin representa! Mientras nos ta baila y gosa den e briyonan di confetti, tin algun punto importante cu mi kier a recorda. Mayornan, no lubida cu e futuro di nos yunan ta den nos man. Inverti awe den nan educacion pa nan por logra metanan briyante sin preocupacion. P'esei e opshon perfekto Nagico so tine! Promé ku mi dispidí, un mensahe mi kier a laga tras na boso tur ku stima karnaval. Di alkohòl no ban abusá, kòra ku tin mas temporada pa nos por sigui selebrá. Kontento mi ta ku na boso mi mensahenan mi por a presentá. Mira aki, mira ayá, ku Nagico nos lo sigui selebrá. Ta despedí boso reina di Life Department, Stephanie! Yo! Wow! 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 Na mi tende pa Stephanie Connor! Yeah! Competencia fuerte buenochi, Naomi. Wow, Ivo, cos ta fuerte, cos ta fuerte. Mi no kier ta den e zapato di e huradonan. No, nos a wak nan cara caba. Nos ta cla ahori, Naomi pa tres. Nos ta yama nos kandidata number tres, Gismey Christian, ku ta representando Home Owners Insurance. Nos ta kla pa tres, Chrismey Christian. Carnaval, Carnaval, Carnaval 71. Bonochi publico presente, mi nomber ta Gismey Christian y ami ta forma parti di e departamento di Back Office. Mi tema pa e anochi aki ta Home Owners Comprehensive Insurance. Bo tabata sa cu Nagico Ta bende mas ku seguro di outo? Klaro, Nagico tambe ta ofresé seguro di kas. Laga mi konta bosonan un tiki mas di e seguro tremendo aki. Nagico su Nagico su Homeowners Comprehensive Insurance ta kubri kandela, eksploshon, horkan, teremoto i hopi mas. Tòg ta smak, no? Nagico su Homeowners Comprehensive Insurance lo yuda bo pa e carnaval aki bo keda cu 0% di preocupacion y 100% di satisfaccion. Un benefisio èkstra ku e seguro aki tin ta fleksibilidat. Bo a renobá bo kas? Bo a hasi bo kas mas grandi? Bo a agregá solar panel? Bo a pone un pool? No ta nada. Pasa serka Nagico awe mes i un di mi empleadonan i un di mi koleganan fabuloso lo yuda bo drecha bo seguro. No hasi kos robes, Pasa serka Nagico y cumpra bo Homeowners Comprehensive Insurance y keda y evita pa keda cu bo. Mi nomber ta Gismey Christian, danki pa scucha mi speech. Bon! Esey tabata candidata number tres. Nan mete un aplauso pa tur tres candidata. Awe nochi Naomi, cada un espectacular. Nos kier a yama tur tres bek. Si, Ivo, ban yama nan dilanti. Nos ta yamando kandidato number uno, Edreyka Vargas, kandidato number dos, Stephanie Connor i kandidato number tres, Gismey Christian. Ata nan aki! I esaki ta e tres kandidatonan, Numero uno, Edreyka Vargas, numero dos, Stephanie Connor i numero tres, Gismey Christian. Dam un aplauso pa tur tres awe nochi. Wow! Great! Sigur Ivo, mi ta sigur ku tur tres a ègt prepara duru, kada un representando nan departamento i sigur tambe bo por sinti esaki na nan apoyo. Definitivamente, nos kier a saluda tur e publico presente. Dame un shot di di nos hendenan cu awe ta hunto cu nos. Dushi publico, dushi publico. Miembronan di hurado ya caba cera map, ke men ya caba mi ta imagina nan ta bay reuni un rato pa asina ki nos haya sa aki rato ta ken ta reina di Nagico. Sigur ku si, esaki ta tur desishon ta den nan man, spannend, dus ban wak na final e anochi. Keda ku nos einan mes televidente paso awe nos ta na e seguro numero uno ku ta Nagico ku tin su elekshon di reina di karnaval semper Nagico kontribuiendo ku karnaval i esaki tambe ta un manera pa asina ki nan pone un tiki mas di e ambiente di karnaval ku nan mesun empleadonan i mi gusta ku kada speech tabata bisa algo di e departamento. Sí, esei tabata e idea pa pa nos a kis des kada reina di diferente departamento y asina representa mayoria kico nan departamento ta haci on a daily basis. Super. Danki na bosnan, danki na reina. Un ultimo aplauso pa nan tur awenochi. Aki rato nos tin resultado. Mientras tanto, anos ta continua cu nos show di awenochi. Mi tin Zion hunto cu Beppy. Paso awe Beppy ta bai canta su tumba awe si cu tur e letranan ke men Mesora pa Zion y Beppy. Danki p'e pase Pops. Manera cu bo sa Beppy ta cu nos awe. Bo ta cla p'e? Awe si. Ya bo mesa e training ta dificil pasobra mi ta busy cu sunset ke mi ta ma bin ma bin mi ta mi ta mi tin papel mi tin papel no worry. Ah ke men ba buta e papel pa bo lesa anto anto lose. Mi ta spera mi bo wak mi ta saca bo mi ta wak no worry. Ban di bia ku Beppy, sa kita su tumba loko, chup'é. Bo asina mismo mi manera mi a konta Ivo kaba bo tata na radio ku mi tata na Colombia anto mi haña un yamada djabièrnè di di Darren ku nan tin un kos pa mi. Awo Iki ta buska mi, Iki manda message mi ku kiko mi di Iki pero mi a yega Aruba mi di Iki mi no tin stem pa mi bula afó, pa mi leu mai koi. No tin stem mi no mester, ke mi no por a bula afó, ke mi nos a dal dos training. Pero ya bo mester prome biaha bo ta subi stage ta dificil no ke men bo ta bira nervio bo ta bira letra y bo mester ayera mi ta sinta riba pot mi ta corda e full. Awel nos a bai ku neti biaha ku boso un fuerte aplauso pa Beppy esaki ta chupe Beppy lose tur e letranan. Hola buenas noches. Nos ta eyo. Ta canta aki bou e sak. Mag. Policial. Si mi no tin carnaval, bo kier goza bacanal y bebe te final. Corda mi ta controla. Cero tolerancia, si bo faya bo ta haya. Mi t'ey pone bo supla, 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 bay. Mire reina, Presi Pancho, Ivo, Zion, Demi, Darren, Toto, Piero, Tyson, Chris, Chiqui, Ivo You. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Shon Polis a yega, pa para tur wega. Shon Polis a yega, pa para tur wega. Mire reina, Presi Pancho, Ivo, Zion, Demi, Darren, Toto, Piero, Tyson, Chiqui, Ivo You. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Ey, bo ta keda chupa, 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 keto bai. Si polis bisa bo pa esta cama, bai bo cas. Bana awa! Esey ta e tumba loco di Beppie cu a zona awe tambe bibo directo aki for di Nacho cu nos a bay over cu Pops cu tin mucho mas awe. Bon nos ta bek awe nochi despues di Beppie su presentacion akinan. Nos a haye, nos a haye tumba Aruba scucha tumba cu su letranan e biaha aki den bos di Beppie. El a participa den e categoria di tumba loco. Sigur un dushi ambiente tambe awenochi. Mi ta hunto cu directora di Nagico cu tambe ta hunto cu nos awenochi p'e saluda e publico y tambe tur nos televidentenan awenochi. Bonochi. Bonochi Ivo y bonochi tur e publico presente! Mi ta hopi contento di wak Tur e publico kinan, mi ta contento di wak nos Prensi Pancho, mi ta contento di wak Mama Sila y tur e ambiente kinan na Nagico, mi ta contento, bo sta haci tur nos famia di Nagico un amor awe. Mi kier a bisa Ivo cu nos tin un par di cosnan hopi great cu ta biniendo na 2025, nos tin productonan nobo cu ta bin, nos tin tambe Sorpresa na caminda, aña 2025 ta bay ta un aña super great. Pero mi ke corda tur hende tambe riba siguridad y safety durante temporada di carnaval. No lubida, no bebe y stuur y cumpra bo seguro na Nachico. Definitivamente. Nan un aplauso pa directora di Nachico hunto cu nos awenochi. Y y di berdad nan mi felicita bosnan tur, full e team, Rona, tur hende cu a traha duro pa e anochi aki, un anochi espectacular. Sigur ku si. Rona i Naomi a traha masha duro mes pa pone tur esaki huntu. Esaki ta un evento ku nos a hasi speshalmente pa nos brokernan tambe i nos empleadonan. E famia dushi di Nagico! Yes, ata nan e broker i e famia di Nagico! Yes. Naomi? Sigur Ivo, manera Nadia a menciona, 2025 pa Nachico ta bay ta yena cu sorpresa. Sigur nos tin productonan nobo na caminda, keda pendiente, sigur esaki durante di aña Nachico ta bezig ta launch. Nos ta. Echt gradici tur clientenan y nos brokernan pa e support cu nan ta duna Nagico aña den aña afo. Y Ivo tambe, manera nos a promise, nos ta bay saca e feliz ganador di e masa di Empire, cual ta bay ta e prome ta Jasolmin Kilot. El a like, share y comment su tradicion favorito di Carnaval. Y e di dos ta Ian Schwengel, cual tambe a like, share y comment su tradicion favorito di Carnaval. Nan dos ta e feliz ganador, nan ta haya nan participacion den Masa di Empire. Aplauso pa Jelsemin Kilot y Ian Schwengel. Lihe lihe kico ta e tradicion di Jelsemin? Mi tradicion ta traha semper mi kostuum mas bunita cu mi por hunto cu mi mama Yvonne Cruz y mi ruman Lucien Kilot. Mi headpiece, mi make-up, huña, zapato tur mester ta netjes afgewerkt pa mi luci den parada, pa mi mes y pa tur cu ta wak mi. Wow! Esey ta e prome ganador y e di dos ta Ian Schwengel. Carnaval di Aruba ta ambiente, detaye y luho, yudando tur participante, seccion y reina door di pega stenchi, yuda cu garosa comparti idea. Ta mi forma di agrega na Aruba su Carnaval, formando mi tradicion. Nice, esey ta e dos ganadornan, cada un a gana practicamente full e e trahe, e masa pa bay cu Empire Buleria, ta un premio di riba 1200 florin cada un a caba di gana awe nochi. Danki na Nagico. Nadia, mi kier a duna bo e oportunidad dilanti e publico y nos camaranan henter Aruba cu ta mirando nos pa asina aki bo gradici tur hende y bisa nan manera cu bo a bisa awor pa nan pasa na Nagico cumpra nan seguro y pendiente pa e productonan nobo. Wel, ban recorda y ban bisa abo tambe danki pa te y na berde tambe. Dus, si, ba cumpli, ba cumpli. Ma bisa bo ta haci, bo ta cumpli. Asina Nagico tambe ta haci. Nos ta ey pa tur E famia di Nachico, nos ta cumpli cu nos promesanan y nos ta hopi contento di wak tur e hendenan awe ki fonan. Mi ta sinti manera, mi ta sinti manera nos ta bezig ta haci algo hopi grandi na Aruba y mi ta sinti echt un emocion. Masha danki pa ta kinanan y ban sigui cu Nachico na 2025. A lot coming, a lot coming. Thank you so much, Nadia. Danki. Alright, e ora ei nos ta bai break comercial. Aruba keda cu nos, pasobra ora cu nos bolbe, Resultado, Naomi saca e corona y tambe e sharp pa tur hende mira cu aki rato esaki t'e Nagico Carnival Queen pa nos televidentenan mira e corona aki rato nos ta bay a sa ken ta sali reina awe den e programa aki bibo y directo. Nos ta bay break ora nos bolbe DLS cu mas musica y despues e resultado. Keda cu nos. Un expresion musical cu ta trece carnavalista, musico, cantante y publico hunto ta nos dushi tumba, cual no ta djis un genero musical, e t'e zonido di nos cultura. Nos cayanan ta luci cu creatividad carnavalesco, musica contagioso y ambiente electrico, celebrando asina hunto cu Elmar su di 75 aniversario. Elmar kier a desea abo un feliz temporada di carnaval. Sinti e energia y biba e tumba! Feliz Carnaval! Mi ta wak na parada, bai bin bek. Aruba Airport, bo porta pa mundo. Aruba Airport, unda nos ta bai? Choose a flight, ban Medellin, of shop na Miami. Choose a flight, ban Amsterdam, Atlanta of Suriname. Facil y comodo, Aruba Airport. Cu mas di 30 vuelo pa dia. E porta principal den Caribe. Bo ambiente ta cuminsa na Aruba Airport. Vuelo tur dia masha danki na Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. ta celebra. Ay, nos dushi Aruba su carnaval. Oh, pero corda cuida, mantene bunita y no laga nada keda atras. Bon vibra, so no ta laga atras. Ay, djis bon vibra, so no ta Guys, ban serio, no laga nada atras, djis bon vibra. Oh, ban serio, respeta otro, celebra den goso. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Taco Bell ta trece dinamita pa bo den Carnaval. Doritos Dinamita Burrito cu crunchy y spicy Doritos Dinamita. Den Carnaval, live mas! Y nos ta bek aki televidente bibo directo for di Nagico. Nos tin e representantenan di Empire Carnival Group hunto cu nos. Bon nochi, con ta bayendo? Bon nochi, super super bon, danki pa e oportunidad aki. Naturalmente nos ta contento ta ita na Nagico y tambe cu nos tin dos hende mas cu ta bay join nos den e masa cu tawata sold out, dus nos ta super contento cu nos por haci esey pa nan. Super bon, ban prome cu Parada di Fantasia, con esey a bay? Super bon, nos di dos aña cu mucha, Nos ta super contento cu nos por a pone un bunita tema riba caminda cu ta Luna cu Solo, dedicacion na Edward Chong. Y e muchanan a goza un mundo, awor nos ta cla pa e paradanan di mucha mes cu ta na San Nicolas y na playa. By the way, pabien bo a luci tremendo, e muchanan a luci super bunita tambe aya na San Nicolas pa locual ta e parada di fantasia. Si, y Boleria tambe, super contento cu Boleria por a adopta mayoria di e muchanan cu bay canta. Dus nos ta tin echt e parada completo cu canticanan di mucha, esnan cu a gana, dus e ta ta Spiderman, e mucha homber ta ta on cu e cantica, dus nos ta goza masha masha hopi mes. Parada di luz, nos a comprende cu boso ta completamente sold out, ainda no, ainda no. Boso semper ta bin cu temanan diferente, e aña aki boso tema ta Empire ta papia. Empire ta papia. Dus kiko bo ta bai haña pa esaki? Ta 150 florin. Bo ta bai haña un jacket di korant ku aktualmente nan ta bezig ta customize spesialmente pa nos. Dus si bo ke sa kiko Empire ta papia den aki un par di aña den futuro, bo mester join nos. No keda ban di kaminda. Join Empire. Unda nan tin ku yama, unda nan tin ku kontakt pa asina ki nan kier Ta den pa locual ta parada di di luz cu ta bay bira grandi atrobe. Bo sa Empire semper cu buleria, semper e bon ambiente. Correcto, wel sowieso bo bay pay dot away, bo ta paga e ora pa bo por join nos. Nos tin 80% bendi, ke me wou bo ta lihe pa bo join nos. Nos tin led sticks, nos tin e led cups y nos ta bay ke dushi ambiente di Empire. Riba social media semper nos lo tin tambe e dianan cu lo ta habri pa bo busca tur bo gadgetsnan. Y nos ke duna un danki grandi na tur nos sponsorsnan y naturalmente e team completo cu ta traha duro di costrerera pa sede, pa esunnan cu ta traha riba e carosa, e construccion, un danki inmenso. Y nos ta cla pa pone un biaha mas un AI trip to the unknown ariba caya. Empire ta papia. Asina mes. Masha danki un bia mas pa acompaña nos awe den e programa di DNJ. Hopi exito pa e ultimo tres simannan pa locual ta Carnaval. Sigur cu si. Danki na boso. Danki. Televidente, nos ta bay continua cu mas di ambiente, entertainment di DLS ta cla pa bay zona awe nochi. Ban cu ne di biaha. Rapping in eyes, sweat and run it down to my thigh. For up you could see me shine. So I enter the gym, realizing that all I want to do. I my adrenaline is so kicking in. We got talent, what to do. We got talent, what to do. Tell me what you going to do. We got talent, what to do. We got talent, what to do. Tell me what you going to do. I'm the shot I say. Start to jump it up. Hands in the air. Start to jump it up. Everybody. Start to jump it up. It's what I say. Start to jump it up. Hands in the air. Start to jump it up. Hands in the air. Start to jump it up. Feel the pressure, feel the pressure high. The pressure's alright. The pressure's on. Feel the pressure. Say feel the pressure. The pressure's alright. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Not even in my sweat they can stop me. Curva alcanza. Curva soda. A suerte, yo suerte, we suerte, hey, it's suerte say squat and freeze. Hey, squat and freeze, squat and freeze. Hey. Aye. The pressure's on, the pressure, the pressure. Not even in my sweat, they can stop me. Curva alcanza. Curva soda. A suerte, we suerte, a suerte. Hey, suerte say squat, and squat, and freeze, squat, and freeze, squat, and freeze. Hey. Feel the pressure, feel the pressure. Not even in my sweat, they can stop me. Curva alcanza. Curva soda. A suerte, mi suerte, a suerte, la Squat, back squat, back squat, eh. Squat and freeze, squat and freeze. Not even in my sweat, they can stop me. Curva alcanza. Curva soda. A suerte, yo suerte, a suerte, okay. It's suerte the squat and freeze. Squat and freeze. Squat and freeze. High, so high. Feel the pressure. Feel the pressure. The pressure's alright. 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 Eso, danki. Esey ta Deles, hunto cu e ambiente awe nochi tambe, bibo y directo aki for di Nagico, nos kier gradici tur e tremendo mensahe nan cu nos ricibiendo di Aruba, Bonaire, Corsou, masha masha danki mes pa ta den sintonia di e programa di Carnaval number 1 cu ta den dje. Y awor cu si, nos tin e resultado final, pa locual ta eleccion di Reina di Nagico. Ban cu di biaha. All right, thank you Zion. Y awor nos ta ready pa nos bay cu e resultado final. Laga nos yama tur candidatonan cu a participa. Duna un aplauso pa candidata number 1, por fabor. Candidata number 1. Edreika Vargas. Candidata number 2. Stephanie Connor. Candidata number 3. May Christian. Esey ta e tres candidatonan awe nochi cu ta compitiendo, miembronan di hurado, nos por a sinta caba cu e resultado ta conoci. Con nos bay saca un reina so finalista of con? Si, nos ta bay saca un un reina, cual e presidente di hurado, cual ta meneer Ryan Kock, ta bay informa e Prins y Pancho pa asina e por eligi e reina di Nachico. Ok, nos ta bay haci'e cu suspenso y todo. Nan un tiki musica, ey, un tiki musica pa nan por baila. Tiki musica, si nos mor. Por favor, produccion, musica, candidatanan ta baila. Tambe Ivo mi kier a gradici tur e huradonan awe nochi pa e bon trabao, meneer Ryan Kock, nos managing director, Nurien Arias y Bruce Stamper. Nos tin cu nos tin cu yama nan pasobra tin un regalito pa nan, Nurien, Bruce y Ryan, pa nan para hunto cu nos akinan. Un rato asina, un rato asina aki. Prome cu duna e resultado, Nurien, poco poco. Nurien, Bruce, di parti di Nagico, directora Nadia ta haci entrega di un regalito pa ta nos hurado awenochi. Bruce Stamper, bo tambe bo regalito y tambe e presidente di hurado ta bezig cu e prens cu panchonan. Costa serio, Ivo, costa serio. Nos ta basta serio. Nos ta basta serio. Nos tin pa mama. Mama Sila. Mama Sila, unda Mama Sila ta? Mama Sila ta ei, tambe ta e su regalo, su regalito di Nagico. Masha danki Mama Sila pa ta ei presente. By the way Ivo, awenochi nos invitada Mama Sila lo corona e reina di Nagico. Awesome! Wow! Mama Sila ta bay corona e reina. Mi ta imagina cu Prins cu Pancho sa caba. Nan sa? Alright. E ora ei, wara un rato nos entrega e corona na Mama Sila. E directora ta bay pone e sharf e ora ei. E ora ei na mi musica, pone musica pasobra nos ta bay. Core rond. Core, core. Bo ta adulto mayor. Core, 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 core. Dushinan baila. Baila, baila. Na mi tende publico ta ken ta sali reina. Ken ta sali reina di nachi con e nochi? Dies, dies, ora, dies mi abou, dies mi abou. Dies, dies, dies. Nos ta conta dies mi abou. Dies mi abou. Ban be, ban be, ban be, ban be, ban be, ban be. Ken ta sali reina? Eri, dies, nuebe, ocho, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno. Reina di Nachigota, Stephanie, Stephanie Connor. Stephanie Connor, Reina di Nachico. Pabien! Wel Ivo, nos di parti Nachico kier a gradici tanto Edrey, Stephanie y Gismey pa nan participacion awe den e eleccion. Ui sigur ta bay un pabien pabien pa Stephanie cual a representa su departamento Life Insurance. Atele, coronacion di Stephanie Connor, Reina di Nachico binti binticinco. Bon, ke ambiente aki tambe, Naomi. Nos ta yegando poco poco na e parti final di Dengue awenochi. Mi kier a duna bo oportunidad pa bo gradici tur hende. Sigur Ivo, mi kier a gradici Ivo cu Zion y e team di Tele Aruba cu Un biaha mas tawata na Nachco, hopi hopi danki, esaki ta boso cas forever y sigur un pabien ta bay na e reinanan, danki na tur e personanan, tur e colega, nos brokersnan cu a asisti, Danki pa boso support pa Nagico y sigur nos y nos lo ta mas biaha. Sigur, definitivamente. Di nos banda tambe masha masha danki na bosnan, Naomi. Ta nos casa akinan ke men otro aña cu Dios duna bida y salud, Carnaval 72, nos lo ta aki atrobe cu un otro eleccion exitoso. No bay un caminda pasobra nos ta baila riba ritmo di Delicious. Nadie caba di duna e opdracht cu Delicious por toca te dos ora y marduga ke men ta fiel. No, esey ta wega, esey ta wega, esey ta wega. Delicious ta bay toca si, aki rato. Pa asina ki nos baila, nos goza y nos celebra e reinado di Stephanie. Un aplauso pa Stephanie cu ta reina di Nagico. Zion. Un bia mas, danki na full e team di Nagico pa keda kere den e programa aki di Carnaval cu ta den dje. Nos a pasa super bon y nos ta topa otro bek djobièrnè den otro edicion di bo programa preferi di Carnaval cu ta den dje. Den dje, pasa un feliz anochi, si? Y bo no lubida e prome programa di binti 26 ta di Nagico! Atende! Y un caminda nos ta bay. Prome programa Carnaval 72 nos a firme awoki caba ta aki na Nagico. Aruba pasa un bon nochi, drumi dushi, mi ta laga bo cu DLS. Tawata un tremendo show awe nochi for di Nagico. Ata ambiente, ban baila, ban goza, pone medley di mas largo cu boso tin. Dale! One, two, three, show. Iki, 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 iki. One more time, one more time. One, two, three. Ate buraco, bule, bule, buraco, bule, bule, buraco, bule, bule, buraco, bule, buraco, bule, bule, buraco, bule, bule, buraco, bule, bule, buraco. Danki! Zenon na DLM, Zenon. Y ora bo bai bo cas, kidou ke buraco. Shona bon ora di caminda, danki pa deha benochi cu nos. Danki. They put a drone in the sky. What one? Got from the start to the finish. Everything they